Chuna aize rehoi kai ze phungbe, kechia kedibe, hênam kechuk gene, asu nai ria ne, puilu ze phung la da. Apau ze kechia ze dilangbe kechia da. Rangkâng kie teleu rabe ge, sunang ge bam rabe kechia de lei. Chuna phung la ze da. Aize du, pia ge kai rabe. Hênam kedi gene, adu chimang kedibe, rum lu tew la da. Chuna ge, haimena kechîngme, hênam kechuk tat chilangme, mâ fu chilangme ge, pelui ra bang ge, kie hengeu, gimi kateleu bau dai de. Ani kechîngme ramme ne, pelui ra bang ge, pungring, kiengkum teleu. Mâ ramme, aize pungring neu kai lu ze nai ne teleu pa kam mai da, aize tikei da, aize gum nei nai me nei da. Chuna kie, peluibe rui la da, anui pau. Pedung mita mita, haimena mi du sau mak ge, pring la lei. Kuangme leine, mita mita, mideu mideu tew lau ka. Zena misongga lamui, kane ge mak da ta ramme tew ta kam da. Aize chuna ruipat kai lu bram da ni color kai lu ze, color ze nu gai teiliabe da. Tikei nai gum nei ne nu kai ku da pelui ra bang ge. Nuk zun, a lu ze ngka fu chang ai la da. A pungring neu ram lei ze pelui ra bang ge gu kai lau kani. Kie a kangkuai bingnia da, kangkie ga kangkuai bingnia ne kai ra ku lei da. Kie ne kie da. A pe kakak ge. Hingeu du la, gimi du lamui. Sing de luigum ze, ching ne kateleu ku ram da. Kingkum du, kai kanang ku ze. Aize chuna teiliabe ze, litok. Anui paî dakbe ge litok. Kai kaibe, rui tak tew ku da. Chuna kechia dilangpeu sungga ge kai rapeu. Teichu ze la da. Ani pi bang ni, di e lak ti ku du kechia, di kesang zai da. Chuna kechia sumai lu ze pe kang, pi kang teichu la da. Aize ngkang kie tewbe parimba lei chi mak ku. Anui aize kechîngme raha da, kechîngme ne da tew diak ze tew tat bam ku da. Mpeumi dege, kangkie tew, mpuimi dege, mui ra tew ze. Anui kechîngme ne tew tat kai bi ze tew tat bam lu zai du tew la da. Aize, kangkie tewbe za, hangseu ge, hangseu ranme tew ze bam ting, pa keringme ting ge. Tew ze bam ku da, pelui gum ze, pa chai mai ne, to, hangseu nu du tew, pa chai dibe chang nu du, tew ze, bam ku de lei. Chuna, kelame pi gia kam mai lu ze teichu de lu ze gia de de la. Chuna aige ni nungkai teiliabe ramme, kie mi, hingye mi ramme, gia ta che la de lei. Mâ tie mak ze aize tew kam mai lu ne hangseu ne. Peki dasuge rehoi kai lu ze. Peki ne, kibe, peki to peipat kane tei lu ze. Hangseume keu dai lu rehoi kai dai gu lei. Chuna tew ta la da. Apau zi zene ngkangkie kacheu ku dei. Chuna pera ramme rato ma la rei. Nai ne rato kam mai lu ne, tew kam mai lu ne nang lu teilia lei. Daze apau video ze pie kam mak tane. Pie da haimena chi ra bang ne. Anui tew dai, tew dai mak ku da, kale su du. Aize tew bibe ziegene, anui. Chang ane chi bam ra bang ge, aize. A gu channel ge kai de lei. Chuna tew ta lamui da. Pelui rangge chuna mâ pa, pa rangge ne. Kai la wak ta. Pelui rabe tew kam mai lu ze chuna rato kam na aize pau ra ze kangkie. Kangkie ra da, kechia kechum kai da, ki lui tak tew da, chipau peireige kanang nangme mero, ta kechîngme tei ze lung ze bamme mero ramme. Chîngne teleu zun ne lu ze giai de lei. Aida, chuna, mâ tie mak ge, peki dasuge anui, hangseume rehoi kai u da. Rehoi kai kam mai lu zene, peki ne peipat pibe tew sa kai lu ze, toibe tei lu ze, tat dai de lei, chuna rehoi kai chu da.